95 smit greindust innanlands í gær sem með því allra mesta á einum degi frá upphafi faraldurs. Sóttvarnalæknir óttast að ekki dugi að hafa einsmetra reglu í stað tveggja eins og ríkisstjórnin ákvað þvert á hans ráð. Ísland verður ekki lengur grænt á nýjum lista sóttvarnastofnunar Evrópu og stefnir hraðbyri í rautt. Ferðaþjónustan hefur af þessu miklar áhyggjur. Forstjórar flugfélaganna segja þó ekki farið að bera á afbókunum. Búið að aflýsa fjölmörgum útihátíðum og samkomum en aðstandendur bræðslunar á Borgarfirði eystra og Mærudaga og Húsavík sem framfara helgina halda að mestu sínu striki. Nýjar sóttvarnaraðgerðir taka gildi á miðnætti. Táragasi var beitt í mótmælum gegn fyrirhuguðum sóttvarnaraðgerðum í Frakklandi. Þá voru tugir handteknir í Ástralíu fyrir að mótmæla sóttvarnareglum og brjóta þær með. Stærsta gleðiganga hinsegin fólks sem haldin hefur verið í Ungverjalandi fór fram í dag. Stjórnvöld þar hafa bannað samkynhneigðum að vera með fræðslu í skólum því það sé hættulegt fyrir börnin. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir telur að ríkisstjórnin hefði átt að setja á 2 metra reglu í stað 1 metra og að toppi bylgjunar sé ekki náð. Ísland hefur misst græna litin á sóttvarnarkortinu sem yfirlögregluþjónn segir að muni hafa áhrif á ferðalög milli landa. 95 smit greindust innanlands í gær, 75 voru utan sóttkvíar. Þetta með því mesta sem hefur greinst á einum degi frá upphafi faraldursins. 4 eru inniliggjandi á Landspítala, öll bólusett nema 1. Nú eru 463 með staðfest smit mikill meirihluti full bólusettur. Nýgengi innanlandssmita komið yfir 111. Við höfum vonað því að þessar tölur verði sambærilega næstu dagana. Ef við værum ekki með bólusetningar þá værum við örugglega að tala samkomutakmarkanir upp á 10 manns. 2 starfsmenn Landspítala og 1 inniliggjandi sjúklingur þar greindust jákvæðir í gær. 2 sjúklingar og 9 starfsmenn fóru í sóttkví og 11 aðrir í vinnusóttkví. Við erum alltaf viku eftir. Og það sama gildir og það aðgerðið sem við erum að grípa til, það mun taka 1 til 2 vikur að sjá árangurinn af þeim, en ég held að þangatilu fyrir að sjá árangur af þeim, þá munum við sjá hærri toppin við erum að sjá núna, mér finnst það bara mjög líklegt. Hvernig líst þér á ákvörðun ríkisstjórnarinnar að við hafa 1-metrareglu en ekki 2-metra eins og þú lagðir til? Já, ég hefði nú kosið að hafa hana 2-metra og hérna við höfum brotið 2-metra regluna alveg í gegnum þennan faraldur nema einu sinni slökuðum við á og fórum niður í 1 metra og við fengum fljótlega aukningu. Ísland mun missa græna litinn á korti sóttvarnastofnunar Evrópu sem verður gefið út á 5. daginn kemur. Ef 330 smit í viðbót greinast hér helgina verður landið rautt. Og með við tölur bara eins og staðan í dag þá erum við nú strax orðin appisynningul þar og í næstu útgáfu þá töluverð hætta á því við verðum orðin rauð. Jú, hættan alltaf sú að þá fari aðra þjóðir að setja strangari reglur um komur og brottfarir til Íslands. Þannig að við sjáum bara til hvaða reglur það verða sem að við þurfum að uppfylla til að geta ferðast til annar landa og þá líka þeir ferðamenn sem eru að koma þaðan, hvort að þeir lendi í einhverju vandræðum að komast aftur heim og annað slíkt. Öll smitin í 4. bylgjunni eru delta afbrigði veirunar sem veldur auk þekktari einkenna, niðurgangi, uppköstum og þar af leiðandi vökvaskorti. Þetta er náttúrulega bara ömurlegur sjúkdómur, ég þekki það bara í reynslu og hérna, þannig að það er svo margt glatað við að fá þetta og hérna, þannig að maður vona bara sem fæstir upplifi þetta, þessi miklu veikindi sem geta fylgt þessu, en við sjáum það alveg þó að sé vera að tala að sé engin alvarlega veikur eða eitthvað, en það er fullt af fólki og langstæsti hluti af þessu fólki er með talsverð einkenni, þó þú sé ekki að hætta að leggjast inn á sjúkrahús og vera með niðurgangi marga daga er ekkit sérstaklega skemmtilegt og það, sá sem að upplifur það, honum finnst það nú alvarlegt. Þú finnur ennþá ekkert bragð og enga lykt? Nei, mér er svona, finnst stundum að ég finni einhverja lykt en það er nú yfirleitt einhver miskilningur. Nú vegna þessara stöðu sem upp er komin í faraldrinum ákvað ríkisstjórnin gerði setja aftur á takmarkanir innanlands og áður en lengra er haldið skulum við fara yfir nákvæmlega hvað felst í þeim. Reglurnar taka gildi á miðnætti í kvöld 25. júlí og gilda í 3 vikur til og með 13. ágúst. Samkomubann miðast við 200 manns, 1 metra nándarregla tekur gildi og grímuskylda þar sem ekki er hægt að virða það, bæði í almenningssamgöngum og innanhús. Líkamsræktarstöðvar, sundlaugar og söfn með að taka á móti 75% af hámarksfjölda gesta. Hámarksfjöldi viðskiptavina í verslunum verður 200.
Íþróttir og sviðslistir eru leyfðar með 200 manna áhorfendafjölda og sama á við trúarathafnir. Allir skulu skráðir í sæti og engin veitingasala verður leyfð. Veitingastaðir og skemmtistaðir mega taka á móti 100 manns. Stöðunum skal læst klukkan 11 að kvöldi og eiga að vera rýmdir fyrir miðnætti. Vínveitingar verða einungis leyfðar til sitjandi gesta. Lítil börn, fætt 2016 og síðar, eru undan þeim fjöldatakmörkunum og einsmetisreglunni og börn fætt 2006 og síðar eru undan þeim grímuskyldu. Nú Bjarnheiður Hallsdóttir, formaður samtaka ferðaþjónustuna, sagði í hátíðisfréttum að það hefði svakalegar afleiðingar ef Ísland yrði rautt á litakóðakorti sóttvarnastofnunar Evrópu, bæði fyrir greinina og fyrir þjóðabúið í heilsinni. Nú forstjórar íslensku flugfélaganna vilja vitaskuld einnig forðast það, en það ekki farið að bera á afbókunum hjá þeim þrátt fyrir fjölgun smita og hertar sóttvarnaaðgerðir. Óhætt að segja mörgum í ferðaþjónustu hafi verið létt í gær þegar í ljós kom að sóttvarnatakmarkanir eru einungis hertar innanlands en ekki á landamærunum. Við teljum nú að þær eigi ekki að hafa miklar áhyggjur á ferðaþjónustunni og okkur. Þetta eru hóflegar aðgerðir og skynsamar að okkar mati. Manni finnst einhvern veginn að ráðamenn og yfirvöld séu farin að horfa á svona heilstætt á málin og mjög gott að sjá að það hagsmunir bara atvinnulífsins almennt séð og þar með ferðaþjónustunni teknar inn í myndina, það skiptir máli fyrir okkur öll. Á þriðjudaginn tekur hins vegar gildi reglugerð sem ríkisstjórnin kynnti í byrjun vikunar með að allir bólusettir komu farþegar þurfa að framvísa neikvæðu COVID-19 prófi á landamærunum. Forstjóri Icelandair segir aðgerðirnar hafa áhrif þótt enn sé ekki farið að bera á afbókunum. Það hefur verið auka flækjustig og auka kostnað ferðamanna og það hefur alltaf einhver áhrif á eftirspurnina. Fólk vissulega nýta sér breytilega skilmála og færa ferðirnar sína til en sem komið er þetta ekki að koma niður á sölunni sem slíkri. En auðvitað skiptir það máli fyrir okkur eins og bara alla í landinu að við náum utan þessi smit og Ísland lendi ekki á rauðum lista, það væri mjög slæmt fyrir ferðaþjónustuna. Birgir segir að þetta bakslag í baráttunni við faraldurinn, að smitum hafi fjölgað og bólusetningin ekki staðist væntingar, setja áætlanir félagsins ekki úr skorðum, en það gerir á fyrir að flytjum 500.000 ferðamenn til landsins á næsta ári. Við höfum alltaf tekið þetta kvika umhverju með í reikningin hjá okkur og við erum að fara mjög hægt af stað, við erum að byggja okkur mjög rólega upp, þannig að raun og veru setur þetta ekki neikvæð strik í okkar reikninga. Eins og hefur verið í gegnum allt þetta ferli, það eru hérna jákvæðar og fréttir og neikvæðar á víxl og við höfum bara gert ráð fyrir því að þetta taki langan tíma en svona hallatalan er upp á við erum að miklu betri stað núna heldur við vonum fyrir 3 mánuðum. Tap Icelandair Group nam 6,9 milljörðum á öðrum ársfjórðungi en lausa fjárstaða félagsins styrktist hins vegar verulega. Verð á bréfum í Icelandair hækkaði í kjölfarið 5,6% í gær. Þá var hlutafjáraukning einnig samþykkt á hluthafafundi og bandaríski fjárfestingarsjóðurinn Bain Capital var stærsti eigandi Icelandair með 16,6% hlut. Þessi nýji hluthafi gerir sér grein fyrir því að þetta mun taka tíma að komast að sama stað og fyrir COVID. Félagið gerir ráð fyrir að flytja jafnmarga ferðamenn til landsins árið 2024 og það gerði árið 2019 fyrir koronaveirufaraldurinn. Við erum tilbúin að gera það miklu fyrir en við höfum líka bolmagn til að standa þetta lengi á okkur. Nú næstu tæpu 3 vikunar verður opnunartími skemmti og veitingastaða skertur til klukkan 11 og allir þurfa að vera komnir út á miðnætti. Og hér hjá mér Jeffrey, einn af eigendum Prixins og Viktor á Húrra. Hvernig blasa þessar nýju sóttvarna aðgerir við þér, við byrjum á þér, Jeff? Það blasa bara þannig við að við byggum svo sem viðum eftir að við byrjum að sjá síðustu tölur og nýjustu. En ég meina, eins og við segjum, þetta er skref aftur á bak, en svona það er verið að fletta bókinni, eins og við segjum, aftur á bak, þetta er blasja sem við höfum skrifað áður, þannig að við erum bara í stakkbúni að hérna aðlagast og breytast eftir efnisamkvæmt. Nú, eigendum veitinga og skemmtistaða hefur ítrekað verið gert að taka á sig högg í þessum faraldri. Þetta eru alltaf vonbrið að þurfa að gera þetta aftur og kannski þurfa að breyta einhver verklaginn? Jú, vissulega og okkur fannst þetta að vera komið á mjög gott skrið áður og hérna, ef við getum einhver megin komið á stað einhverju samtali, frekar samtali á milli þessans rekstraraðala og borgar yfirvalda, lögreglu yfirvalda, tómstundaráðs og nágranna, nærliggjandi samfélaga. Þetta er, við getum gert betur hvar sem er en við erum engin borg án menningar, það er náttúrulega þannig sem ég sé þetta. Við erum alltaf að spila þetta bara með og gera það besta einhverju stöðu fyrir sig. Við erum allir í þessu saman og allt þetta góða en
auðvitað orðið þreytt og byrja að koma hljóð í skrokkinn. Þannig að við svona alltaf gerum okkar besta og hlökkum til að taka móti fólki í nýju enn og aftur nýju rekstraumhverfi núna á morgun þegar við opnum. Og já, vonum bara að sjá þessar tölur fara aftur niður og einhver frekari viðbrögð að vænta þessu framvegis. Viktor, nú ekki langt síðan að endurreistur Húrra var opnaður. Þetta væntanlega sérstök byrjun á rekstrinum. Já, við náttúrulega byrjuðum sko bara rosalega sterk í seinustu viku sko. Bara fyrstu tveir dagarnir voru bara blúsandi góður og fólk var að skemmta sig hrikalega. Og núna einmitt á þriðja deginum þá einmitt fáum við þessar fréttir. Þetta er í rauninni ekki ótrúlegar slóðir sko. Við getum þetta. Við höfum gert þetta áður. Þetta er nú væntanlega nýr staður þannig að við erum með fullt af spilum inn í hendinni sem við getum notað okkur upp á það að aðlaga okkur að þessum nýju takmörkunum. Þannig að ætla mér svo að hafa betra borðaskipulag, hafa svæði skipt á milli klósetta, ítreka undir handþvott og áfram. Þannig að takk fyrir þetta Jeffrey og Viktor. En þessar nýju sóttvarna aðgerir valda því að aflýsa þarf fjölda viðburða. Nú fjölskylduhátíðin ein með öllu sem halda átt á Akureyri verslunarmannahelgina fellur niður. Nú úlinga landsmóti MFÍ sem halda átt á Selfossi næstu helgi hefur líka verið aflýst vegna faraldursins. Þjóðhátíð í Eyjum verður ekki verslunarmannahelgina en þó mögulega síðar. Nú berjadagar í Ólafsfirði hafa verið blásnir af og druslugangunni Reykjavík átti að vera gengin í dag en henni hefur verið frestað og þá hefur gleðugöngunni sjálfri verið aflýst en hinsegin dagar fara þó fram með breyttu sniði. En svo eru aðrar hátíðir sem standa nú sem hæst til að mynda bræðslan á Borgarfirði eystra og þar Ágúst Ólafsson fréttamaður. Ágúst, já, hafa skipuleggjendur þurft að breyta eitthvað dagskránum með tilliti til þessara nýju aðgerða? Já, Ingvar, það hafa orðið allar breytingar hérna, til dæmis þurfti að færa til tónlistaratriði sem voru dagskrá í félagsheimilinu hérna í Fjarðaborg. Nú Jónas Sigurðsson var að aflýsa tónleiku þar, hann kominn í sóttkví, en drusluganga var genginn hér í dag og hér var spilaður árlegur bræðslufótboltaleikur. Ég veit ekki hvort þið heyrið það, en sjálfur bræðslutónleikarnir eru byrjaðir. Áskell Heiðar, þeir eru byrjaðir og þið flýttuð þeim. Af hverju gerðu þið það? Já, við ákvaðum að bregðast við höfum venjulega verið að opna húsið klukkan 7, þannig við opnum það núna fyrir 6 til þess að vera örugglega búin að öllu fyrir miðnætti þegar að þessar breytingar taka gildi. En svo erum við nú líka orðin svolítið miðaldra sem að stöndum að þessu, þannig að þessi ágætt að byrja bara fyrir og komast fyrir í háttinn. Hefur fólk hægt við að koma á tónleika? Hafið þið þurft að endurgreiða miða til dæmis? Það eru nokkrir sem hafa haft samband og vegna sinna aðstæðna átt erfitt með að komast og þá að sjálfsögðu höfum við komið til móts við það, en það hefur líka verið eftirspurn eftir miðum í dag. Þannig að það er svipaður fjöldi og hefur verið hér síðustu ár. Það hefur ekki komið til greina hreinlega að hætta við? Það er allt komið til greina í þessari viku og auðvitað skoðum við það alveg meðal annars. En þetta kom mjög seint til þessi bylgja sem að því miður komin á stað, þannig að það var okkar mat að það væri betra að efla varnirnar og klára dæmið heldur en að fara að bakka og nú eru allir með grímur. Allir gestir okkar inn í sal, fá grímur og við erum með spritt út allt og höfðum til okkar gesta að fara eins varlega og mögulegt er. Þetta er náttúrulega jafnlöng dagskrá þó hún endi fyrr að því hún byrjaði fyrr og þú býst við góðu kvöldi? Ég býst við frábæru kvöldi. Þetta endar hér á stuðmönnum með bara fara í gegnum sín bestu lög, þannig að það er ekki hægt að enda kvöldi betur. Þannig að við bara gerum þetta eins vel og við getum, skemmtum okkur hér vel og erum meðvituð að hér taka gildi breytingar á miðnætti. Áskell Heiðar, takk kærlega fyrir það. En þetta er ekki eina hátíðin sem haldið núna helgina. Til dæmis standa mærudagar yfir norður á Húsavík. Þrátt fyrir úrkomu var gleði á bryggjuskemmtuninni á Húsavík í dag þar sem börnin gátu bætt sér það upp að mærudagar hafi verið slegnir af í fyrra eins og margt annað. Og þótt hlöðuballinu sem verið átt í gær hafi verið aflýst til vonar og vara, þá láta á húsvíkingar nýjar takmarkanir ekki slá sig mikið út af laginu. Okkar dagskrá var sniðin hvort þið er að hún myndi ljúka fyrir miðnætti. Þannig að þá sáum við alveg að við gátum að haldi okkar streiki. Við erum náttúrulega með stórt svæði þar sem hægt er að dreifa vel úr sér og svona. Þannig að við vorum allan að við í búinn sko með þetta. Og tugir voru handteknir í mótmælum gegn hertum COVID-reglum. Í
bæði í Ástralíu og í Frakklandi. Í síðarnefnda landinu þurfti lögreglan að beita táragasi eftir að mótmælendur brugðust ókvæða við aðgerðum þeirra. Helmingur ástralsku þjóðarinnar býr nú við bann við nauðsynlegum ferðum vegna mikillar fjölgunar smita, einkum í Nýja Suður Wales. Þúsundir mótmæltu aðgerðunum í stærstu borgum Ástralíu. Í Sydney var aðgerðunum mótmælt í nafni frelsis. Nokkrir uppskáru aðeins sviftingu á því frelsi. Tugir manna voru handteknir í mótmælunum og lögreglan segir yfir 100 hafa verið sektaða fyrir brot á þeim sóttvarnareglum sem þeir voru að mótmæla. En það var víðar sem takmörkunum vegna COVID-smita var mótmælt. Í Frakklandi var óánægju lýst með lagafrumvarp sem nú liggur fyrir þinginu og kveður á að framvísa þurfi vottorði bólusetningu eða neikvætt COVID-próf á opinberum stöðum, til dæmis veitingastöðum og kvikmyndahúsum. Þeir sem eru á móti því telja að með þessu sé verið að þvinga fólki í bólusetningu. Í París fóru mótmælin friðsanlega fram í Trocadero. En það gengdi öðru máli Bastillutorgið. Þessu var svarað með táragasi. Frumvarpið lagt fram vegna fjölgunar smita, en stærstur hluti fullorðinna frakka þegar full bólusettur. Frumvarpið hefur þegar verið samþykkt í neðri deild þingsins og verður rætt í öldungadeildinni nú helgina. Kannanir sýna að meiri hluti frakka hlyntur þessum ráðstöfunum. Fjóla Hrund Björnsdóttir bar sigur úr bítum í oddvitakjöri Miðflokksins í Reykjavíkur kjördæmi suður sem lauk nú síðdegis. Fjóla atti kappi við alþingismanninn Þorstein Sæmundsson í kjörinu sem blásið var til eftir að félagsfundur í kjördæminu kolfelldi tillögu uppstillingarnefndar og framboðslista að framboðslista þar sem Þorstein var hvergi að finna en Fjóla Hrund var efst. Í oddvitakjörinu í dag hlaut Fjóla 58% atkvæða en Þorstein 42%. Minnst 136 hafa farist í miklum flóðum á Indlandi undanfarna daga. Flóðin sem einkum hafa áhrif við vesturströnd landsins orsakast af mestu monsúnrigningum í áratugi. Flóðin hafa einnig komið af stað miklum aurskriðum. En 50 manns létust í einni slíkri sem hreyfum með sér tugi húsa. Í Mumbai eru göturnar eins og stöðuvötn. Hátt í 100.000 manns hafa þurft að flýja heimili sín en björgunarfólk hefur átt erfitt með að ná til sumra þorpa þar sem vegir og brýr hafa lokast. Ekki útlit fyrir að neitt lát verði á rigningunum næstu daga. Fjölmenn baráttuganga hinsegin fólks fór fram í Ungverjalandi í dag. Yfirvöld þar hafa boðað þjóðaratkvæðagreiðslu lög sem banna að samkynhneigð sé haldið að börnum. Sumt hinsegin fólk hyggst flýja land verði sama stjórn áfram við völd. Lögin tóku gildi fyrir í þessum mánuði en samkvæmt þeim meðal annars bannað að kynna samkynhneigð eða kynleiðréttingar fyrir börnum undir 18 ára. Evrópusambandið segir lögin mismuna fólki. Stjórnvöld í Ungverjalandi hafa nú ákveðið að bera þau undir þjóðaratkvæði. Þau saka Evrópusambandið að vilja þröngva gildum Vestur-Evrópu upp á sig. Ott az LMBTQ aktivisták bejárnak az óvodákba és az iskolákba. Ők végzik a szexuális felvilágosítást. A gyermekeink jövője a tét, ezért ebben a kérdésben nem engedhetünk. Þessi orð fara ekki vel í hinsegin fólk og í dag stóð hópur þeirra fyrir gleðigöngu til að berjast fyrir réttindum sínum. Talið að 20.000 manns hafi tekið þátt sem það mesta í slíkri göngu í Ungverjalandi. Allt fór friðsamlega fram. Meðal hinsegin fólks í Ungverjalandi ekki aðeins reiði yfir takmörkuðum réttindum. Það óttast framtíðina verði sama stjórn við völd. I really hope that it's not gonna get worse. But deeply, I feel like I should run for my life out of here, because it will get worse. Krakkar í vinnuskólanum í Grundarfirði fræddust vinnutíma og öryggi á vinnustað á nýju rafrænu námskeiði áður en þeir byrjuðu að vinna í sumar. Vestisklædd börn á grunnskóla aldri sjást nú víða í Grundarfirði eins og í flestum sveitarfélögum landsins við hvers konar garðyrkjuvinnu í vinnuskólanum. Markmið vinnuskólans líkt og felst í orðinu, að kenna unglingunum hvað felst í að vera í vinnu og á vinnumarkaði. Tryggingarfélagið Vís og Vinnuverndarskóli Íslands hafa nú þróað rafrænt námskeið í samstarfi við Grundarfjörðabæ til þess að kenna krökkunum vinnuvernd. Og það hefur verið vöntun á námsefni til þess að sinna þessari fræðslu, til dæmis öryggi,
það hvernig við umgöngumst tæki og verkfæri, um aðstæður á vinnustað, um skilyrði eins og bara samskipti á vinnustað á milli hérna okkar sem erum að vinna saman og svo framvegis. Krakkarnir sóttu námskeiðið í gegnum tölvu áður en þeir tóku til starfa í vor. Fleiri sveitarfélög hafa þegar nýtt sér námskeiðið. Alltaf að nota hlífar ef við verum að fara að slá. Passa okkur að bílunum er í vestum. Ríkarnir þyngdina, hversu mátt þungt að lyfta. Hversu mátt þungt að lyfta. Og hversu mikið við megum vinna. Hvað það með þyngdina? Hversu miklu megið ég lyfta? Ég held að 15, 14, 12. Já, það 14 ára yngri heldur sem er bara 12 kíló. Svo 15 og 16, 12, 14 eða eitthvað. Hvar sem þeir koma til að starfa í framtíðinu, við erum að leggja á hverjum grunn og þess vegna viljum við vanda okkur við það og svona koma þessari fræðslu vel á framfæri og reyna að skaffa hana þannig að þetta svona sígist inn með tímanum. Finnst ykkur mikilvægt að vita þessu hluti? Já. Og í hvað ætlaði að nota peningin sem þið fáið í vinnuskólanum? Spara fyrir sjóðin, lokaði reikningin. Ökunámið. Geiman bara. Og þá ætlum við lítið til veðurs. Í nótt gengur í suðaustan kalda með rigningu af annesjum vestan til í fyrramálið, en stinningskaldi og rigning sunnan og vestanlands þegar líður á morguninn. Hægari vindur og lengst af þurrt norðaustan til heldur kólnar í veðri. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. En fyrsti formlegi keppnisdagurinn á Ólympíuleikunum í Tókíó var í dag og leikarnir verða því fyrirferðarmiklir í íþróttum kvöldsins hjá Eddu Sif Pálsdóttur. Skyttan Ásgeir Sigurgeirsson reið á vaðið fyrir hönd Íslendinga á leikunum þegar hann keppti í forkeppni skotfimi með loftbyssu af 10 metra færi í morgun og hafnaði í 28. sæti. Ég byrjaði vel og endaði vel að það miðjan sem að var fundið í léleik bara. Íslensku handboltaþjálfararnir þrír voru líka í eldlínunni á leikunum í dag. En það var líka keppt í íþróttum hér heima, í fótbolta, golfi og sundi til að mynda, ekki missa af íþróttum hér rétt á eftir. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. 95 smit greindust innanlands í gær sem með því allra mesta á einum degi frá upphafi faraldurs. Sóttvarnalæknir óttast að ekki dugi að hafa einsmetrareglu í stað tveggja eins og ríkisstjórnin ákvað þvert á hans ráð. Ísland verður ekki lengur grænt á nýjum lista sóttvarnarstofnunar Evrópu og stefnir hraðbyri í rautt. Ferðaþjónustan hefur af þessu miklar áhyggjur. Forstjórar flugfélaganna segja þó ekki farið að bera á afbókunum. Búið að aflýsa fjölmörgum útihátíðum og samkomum en aðstandendur bræðslunar á Borgarfirði eystra og Mærudaga á Húsavík sem framfara helgina halda að mestu sínu striki. Nýjar sóttvarnar aðgerðir taka gildi á miðnætti. Táragasi var beitt í mótmælum gegn fyrirhuguðum sóttvarnar aðgerðum í Frakklandi. Þá voru tugir handteknir í Ástralíu fyrir að mótmæla sóttvarnarreglum og brjóta þær leið. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni. Verið sæl.